Moni ndine Jack ndiye nkhani ya lero ndi yapanyanja ndi nkhani yake nkhani ngati izi zimakhala zovuta kuzikamba mwachidule ndi zimapeza kuti zimafika mpaka 30 minutes koma iyi ndikufunisisa ndiyesetse kungoyikamba mwasamale ndiye ngati muli nchokumwa I think chitheka kumweka tenti chese. Ndi munamvapo nkhani ya the Unsinkable Ocean Ranger maiko olemerawa makampaniso olemera kwambiri ngati achina mobile oil acha oti timangoaona iti kunena kuti maona ma filling station a mobile oil chani ndi makampani akuluakulu kwambiri onena kuti ali ndi zima drill zoti zimapanga drill mu nyanja mu ocean muja nkumakumba mmene mujamu nkumapopamo mafuta pansi penipeni pa nyanja eti nde zimene zimapanga zimene amapangitsa chinthu ngati amachichoti chi semi submersible ndi submersible ngati shipi kuti hafu imakhala pansi pa nyanja hafu imakhala mmwamba pamakhala anthu ogwira ntchito ma engineers chani plus zimakhala ndi zimapaipi zopita pansi pa nyanja eti zosiyanasiyana. Nde mu 1976 company yotchedwa Odeco mogwirizana ndi Mobil Oil anapempha Mitsubishi kuti wapangire construct amachiti chi Ocean Ranger. Chimene chocho ndi china ichi drill chonena kuti chizikachita drill kupopa mafuta pansi pa nyanja. Chimene china ichi drill chachikulu kwambiri pa dziko lonse lapansi anachipanga 1976 kumafika siku la lero sanapangenso Ocean Ranger kapena drill ina kapena amachiti oil rig yaikulu ngati imene yoyo. Ndi Mitsubishi dinatani inapanga construct anakachipangira ku Hiroshima 1976 nkuchichita chani nkukachipereka kwa Odeco ndi a Mobil Oil. Ndi anachitenga anakachisiya pakati pa nyanja akuti off the coast of Newfoundland ku Canada koma mu Atlantic Ocean. Ndi nkhani ya mu Atlantic Ocean chinakamba kale kunena kuti nyanja ikati ikwiye ndi zina komano chi oil drill chimene chichana chipangachi chomwe chimatchedwa chi Ocean Ranger chinali chonena kuti anachipanga chachikulu champhamvu ndi anachita kuchipanga construct kunena kuti ichichi palibe mphepo yomwe ingachigwetse ichichi palibe madzi mafunde amene angachigwetse kuchita kuchipanga design yake inali especially kunena kuti isavulazike ndi china chilichonse. Mphepo yofika 110 kilometers per hour simachigwedetsayi. Mphepo thamanga 190 kilometers per hour sinali kanthu kwa chi Ocean Ranger mpakana chinapatsidwa unrestricted authorization opanga china chilichonse mu nyanja pa ocean inoti akhoza kupanga drill pena paliponse kusaka pena paliponse kupanga china chilichonse kusakasaka mafuta pansi pa nyanja. Ndi china chotchuka chonena kuti atapanga chi Unsinkable eti ndi chitakaperekedwa chinakakhazikidwa ku Newfoundland iko pakati pa nyanja mu Atlantic ndi anthu amene amagwiramo ntchito munali anthu 84. Ena anali kuti ndi ma contractors aku Mobil Oil, ena anali a Odeco, ena achani osiyanasiyana. Ndi Ocean Ranger imakhala ndi ship yake yapambali yomwe imathandiza kunena kuti kafuna china chake afuna kupita kwina kwake amagwiritsa ntchito ship iyo imakhala pompo nthawi zonse pokhapokha ikhayi kuti yachoka nkubwereranso. Imalemera 25,000 tons ndipo madrill ake amalowa pansi pa nyanja kufika 2,500 feet pansi kupopa mafuta. Inali ndi zima anka zikulu zochita weight 2,000 kgs koma zinalipo 12. Mafunde okwera kufika 34 meters anali oti chimatha kukhala ndithu kuyima ndithu njoo osatekeseka ayi. Nde mkati mwake mumaoneka chonchi munali control room, munali malo amene amachitira control zinanso za mapaipi chani ndi kunalinso ngati chonchi mene maonekera pamwambapo mbali inayo khalamo anthu amene amagwiramo ntchito bwinobwino. Nde anakonza moti anthu ena akuzokhala monga nthawi imeneyo munali anthu 84 pamene mbali ina inali ngati za mekaniko basi pansipo panali ngati zima engine zawo plusinso zina zochita control madzi kuti chisamire chisapange tipi mbali imodzi kuti chilowe m'madzi. Pa 14 February 1982 crew inalandira uthenga kuchoka kwa weather station kunena kuti kubwera mphepo yoopsa kwambiri imene yabwera chifukwa chako kuti kukubwera kwapangika cyclone kudera lina. Ndi anangopasidwa one kuti achere apange mandondomeko onse ofunikira kukakhala mphepo yoyipa kwambiri.
nde crew ija analandira anapanga diti zinthu tingapo tokonzekera mphepo, koma chifukwa chonena kuti anauzidwa ndipo amadziwa kunena kuti Ocean Ranger inali unsinkable, samazunzika mu mtima kwenikweni. Mtima wawo unali mmosi kunena mphepo ya mtundu wanji yomwe ingatigwedeze. Nde sanapange za serious, komanso sanachitidwe training moyenerera mokwanira chifukwa Ocean Ranger inali unsinkable. Nde imene mafika pa 15 next day, mphepo yodi inali itavuta kwambiri, mafundeso atavuta pa nyanja, koma iwo amaona ngati akhala bwinobwino. Amakambirana ndi anthu ena, samasonyeza emergency ina iliyonse. Anthu amene anali mu Ocean Ranger mo amaoneka ngati kuti mtima uli m'malo basi, kuti apo takonza zakuti apo takonza ikhala bwinobwino. Kenako munthu wina anabwera zachita ripoti kuti chipropela china chake chaonongeka, nde paphulika ngati window poti potseguka poti madzi anapeza kuti atani alowa. Anango auza kuti captain anango auza kuti pitani mukatani mukayesere kutani kukonza. Anachilomveka pa radio yakuyankhulana kuti mukayesere kukonza, koma make sure kuti musakafeko. Acha okay chabwino, koma ati anthu amayankhulana mtima uli m'malo. Ananyamukadi kupita kutiko kapanga zimwe auzazo nkubwera unena kuti atayesera kukonza, koma ati sizinalizo kuti zakonzeka. Madzi amalowabe, pamene panalowa madzipo anakaphwasulaso penanso madziwo, madzi aja nkupeza kuti ayamba kulowa kwambiri. Kenako Ocean Ranger inapezeka kuti yamba kulowa madzi mbali imodzi, yamba kumira. Nde anapanga ripoti, koma ripoti yake sanachire ripoti ku center kwenikweni kochita ripoti ma emergency kuti akufuna ma coast guard kuti azawathandize kapena mashipi apafupi. Anachita kumuimbira phone munthu wina wache oti amagwira ntchito komweko kumuza ta kangati mphepo yaonjeza kwambiri ikubwera kuposa mene timayembekezerera, komanso mafunda akuonjeza. Anangoyankhulana naye munthu uja okay tiyesera kupanga izi ndizi, koma amamveka be kuti anthu mtima uli m'malo ngati kuti palibe emergency ina iliyonse. Nkuzapeza kuti no mbanda kucha zinthu zaipa. Mphepo ijano yafikano ponena kuti si mphepo yomwe ijayi, mphepo inali yoti ikuthamanga kwambiri speed yake, plusiso mafunde anali higher than imene iwo aja amaganizira. Iwo amachita prepare kuti at least mafunde afika 20 meters, koma anali atafika nkupitirira 34 meters high. Nde mafunde anachimenya chinthu chichankupeza kuti chamba kulowano kwambiri m'madzi. And mosadziwika bwino anthu anangodabwa kulandira call ya emergency kuti zativuta tikuthawa muchani mu Ocean Ranger zansangasanga. Anthu songomanda kuti ndayo sei anthu samatiuza una kuti ali ndi emergency bwanji, anthu osaja kuti akuthawa bwerani muzatipulumutse. Koma vuto lake amafuna kuthawira mu ship yawo inali pambali ija, koma vuto ship yonso mphepo inayikankhira soko anakanika kulowamo. Madzi analata kwiya, mphepo itakwiya, mafunde atakwiya, nyanja itakupseratu kunena kuti olutidumphire mu nyanjamo. Anthu aja anatenga ma lifeboat, panali ma lifeboat, anayamba nkuvala ma life jacket, koma ati anthu ena analata vala ma pyjamas kusonyeza kuti sanali prepared olo pang'ono, chifukwa panali ma special suit otentherako amene amayenera kutani kuvala mu nyanja mu Atlantic Ocean. Munali mukuzizira freezing cold temperatures pa nthawi imene yoyo. Anthu akupeza kuti angovala ma life jacket nkumatani nkumayesera kuti adumphire mu nyanja yolusa ngati imene njani. Ma lifeboat aja amataka aponyera m'madzi muja amangotembenuzika ina basi kukokoloka pompopompo. Pa nthawi imene yoyo ma coast guard analata tumiza mashipi ena kuna kuti apite akawathandize, koma nyanja sinali bwino, nawo samakanika kukatani kukafikapo for ma conditions ake anali okhaokhawo. Kuyesera ndege zinaiso zonena kuti ma helicopter sangayesere kupita angogwapo, sizinali zabwinoyi. Nde anapezeka kuti panabwera ujeni imodzi inafika, shipi ina yake mpaka na inafika kuyang'anayang'ana simatha kuonapo anthu. Kuzachipeza Ranger chicha chikulowa ndithu m'madzi chikupita chikumira chonse. Akuyang'anayang'ana anapeza kuti anaona kuti pali lifeboat ina iyo munali anthu 36. Analiyesera kulimbana nako kunena kuti ayipeze lifeboat ija. Ndanali ndi chingwe chopulumutsira china chake choti ayikole lifeboat ija, akayikola ndi adziyikoka kuti ilondole kuli shipi kuja. Anapeza kuti anaponyera, anali ndi chingwe chonena kuti achiponye chigwira lifeboat ija ndi ayambe kuyikoka ipite kuli shipiko. Ndi anaponyadi chingwe chija, amu lifeboat anachilandira ndikuchimangirira bwinobwino aja ashipi aja nkuyamba kuyikoka lifeboat ija kuti at least apulumutsa anthu 36 atsalawo. Akuchikoka bwinobwino anthu onse amene muja basi no at least hope kunena kuti tikukapulumuka.
eti chingwe chija chinangoduka pakati the chingwe cholimba chonena kuti chinapangidwa kuti chizichira withstand condition osiyana kuduka the anthu osewa chogwera madzi ozizira ngati awo anamona munthu wina akuyanda mapoteropo kuyesera kuti amutani kumponyera chingwe kukoka chingwe chicha kupezeka kuti iye uchawongolowa mkati mwa life jacket ija angokokapo life jacket yokhayo kumadabwa kuti chilichonse chomwe akuyesera kuti apulumutse anthu zosatheka onse angolowa m'madzi. By the time imazabwera ma helicopter kunja kuti asinthako pang'ono anakwanitsa kutulutsa anthu 22 koma onsewo analoti afa kale chifukwa choti madzi analozizira kwambiri. Nde inali nkhani yoopsa kunena kuti akuti tuchi Unsinkable Ocean Ranger chachatani chachita sink ngati zakale zija za Titanic koma nyanja iyi maopsa ndi kale. Ndiye anu ake amafuta ndi chinthu chija sanalokhutira ina ngasi analatira apo pakale mafuta samafuna kutaya mafuta awo anatumiza madivers awiri kuti apita mukachita investigate pansipo kuti pali zotani kuti tione ngatinso pali mafuta kuti tikhoza kupulumutsa titenge mu mafuta athu komanso tione kuti chenchen chachitika pansipo ndi chani. Madivers aja kupita kuti agwire mosunga mafuta amo chinangophulika madivers onse awiri kutani kufera pomwepo. Nde boma la Canada linazana kuti tasiyani kaye zomapitapozo tione kuti chikuchitika chenchen ndi chani. Kenako ananena kuti mwina nangasi anthu andalama kwa zoti pali ndalama zathu zambiri zalowa pansipo mafuta. Ananena kuti anatumizanso specialist diver kunena kuti apite kungochita explore kuti pakuchitika chani pansipo adzawapase report. Diver uja anapita pansi kuti akachita explore anachita gather zomwe anaona pansipo pobwerera mmwamba akuti chinthu chinangomumenya pamutupa kachinamugwera chonchani chitsulo chanji naiso kumwalira aliyense amene amene kumwalira pezoti anthu aja akwana 87 kenako anangosiya kayi kuti tatenti zisiye kayi zochitika papa sizomvetsetseka kuti zikukhala bwanji. Aliyense amene amapita amenepo amakathera patipo pompo panalibe ulo mmodzi amene anapulumuka. Nde mathero a Ocean Ranger 1982 the biggest ocean ranger yomwe anapanga pa dziko lapansi inathera pamenepo sanabwerezenso kuchipanga ngati chomwechoyi zinathera patipo zinathera pamenepo. Zilipo zina zomwe zimagwiritsidwa ntchito kupopa mafuta pansi pa nyanja koma zangati Ocean Rangercho zinathera pomwepo. Mu 1983 zotsalira za Ocean Ranger zomwe zinali pansi pa nyanja anazisunthapo kuti zikapite pakuya kwambiri chifukwa choti amaopa kuti pamene inalipo izipangisa ngozi kuti mashipi akudutsa kapena ma submarine azipeze kuti achita ngozi akachita crash pamene panakhala chi Ocean Ranger chifukwa choti china chachikulu kwambiri. Zinatenga zaka ziwiri kuti apange investigation nkumaliza kufufuza kuti chinapangisa kuti ngozi ichite kuipa choncho ndi chani. Ndi zifukwa zina zoti crew inali yopanda training fayoti alesa amaona ngati sichingamire analibe equipment yokwanira even manual amene amagwiritsa ntchito panalibe safety yokwanira chilichonse amangopanga assume kuti ziyenda zabwinobwino komanso panali ma mechanical failure angapo amene anapangisa kuti zinthu zisokonekere pambali pa mafunde ndi weather yoyipa. Zikomo kwambiri.